Kipah e. Tunia atute ho, Selen te u chu, apu damlai kum 100 val hetjing na dinga songdoh peh na kin a, apute keiho jong hin geldoh uva, program a jong phat nun hin chan u le, amaho chunga kipa thu kasei in ahi. Chuteng le atupa Paotinthang Thangboi, kochenna hi chulai a haosapu Pu Onkai kosatna mun ahi. Ama jong Pathen in kosat thei a, veng, akho le veng tung thei a koi a, ama thalim vel a katupa Thangboi insunga tunia apu kum 100 val hinna, hetjingna, mang theilou songdoh ho akido thei in, haosapu chunga jong sangtah in kipa thu kasei in, ama jal in jong Pathen kathangvah in ahi. Chuteng le tunia kapu kum 100 val Pathen in hinkho apeh, Pathen ama mama loupisahna dinga thil kigolna chunga kin eitoh peh uva, Pakai a jana chang, Pakai lhachapu Pastor pa ahin, chuteng le atohkhompi houbung lamkai ho, houmacha jouse jong, nangho jouse chunga jong kipa thu kasei in, nangho jal in i Pau Pathen kathangvah in ahi. Chuteng le tunia kin ibolnauva hin lamkai ho seh seh le insung mite seh seh anolhin pon, sah le lhanga u le nao, Selen te u chu ho ngailu a, chuteng le ipu ipau ngailu a hung kalson ho jouse, nangho jouse jong kangailutna salam kahin bol uve. Tuni hin Selen te ucha dinga apu hinan, sei ding hi tamtah kanei pon. Amaho chungchang thu le vang chun sei ding kahou ding ahi. Amaho dinga apu hin, kei a dinga kapu hin, hijeh chun ama chunga hin sei ding tamtah chu kanei pon. Tahsa kum dol in jong ama hi kum 100 val hing ahitan, eiho hi, keiho hi kum 50, ama kum akeh khat jong lhing lou lai hi. Amaho chungchang thu a hinkho lamdol a tilkhouna ding jong kinei pon. Lhagao hinkho a tilkhouna ding jong kinei pon. Ahinla, maban hinkho a, ama a dinga Pathen in hinkho ajoh peh be ding hi Pathen henga itaonau ahi. Hibang chun tunia tute ho, Selen te u chu, maban hinkho a nangho jong napu hinkho sotpi a Pathen chun phattheina boh uvin tin, damtheina pe uvin tin, inchen khosahna nei le gou, sum le sel in nasah uvin tin, vanglhamna boh hen ti chu napute hengauva, napu kin chunga hijongle nangho phatthei kabohna ahi. Hichen chu kaga seinom hen lang, kakipah e, kapu jong tuni geiyin damsel in hinkho amangin ama hi Pathen he ahi. Akhatna, Pathen he chun ngailutna nei e. Ngailut chu Pathen ahi ti bangin ama hi ngailutna chu dim ahi ti hi. Tunin ama chunga kaneo a pat in kahin he in, hijeh in ama hi Pathen a isong jing Pathen he ahin. Hijeh chun Pathen toh kivop jing chu Pathen in amapui in tunin jong, mipi lah a tahlang thei in kum 100 val ahin pui in ahile. Hiche jouse hi ama chunga Pathen loupi kiphondohna ahijeh in Pathen ithangvah u ahi. Tun ban in jong kapu damsel sel lang, natute kipana, natute lhamonna mipu hi jingin. Chuteng le tute ho jong ipu kum 100 val hing kiti chu tu vangpha ahiuve. Koima tu, apu kum 100 val chu kikhat ahin tunin tute ho, nangho jouse navangpha uvin, napu kum 100 val set Pathen in hinkho eipeh peh uvin. Hiche hi Pathen a thilpeh kidang tah ichan nau hi, eipeh pau Pathen chu isuhmil lou diu ti chu tute ho katilkhouna ahin. Tun kaloinu chungin tin, kapu hi ngailutna jal in ponsil khat seh seh jongle gasilpeh ing kate. Chuteng le kanaote ho, hung hon hepu thilpeh nei nom nom le nahung peh thei uve. Kapa hung thei talou na. Hia chu keiho hung mai mai. Ka kipah e chomcha, kong houlimna hichen chu hin tin seikhel um le kingaidam u hitin, imakho uva Pathen in phatthei boh dia lom, Pathen eiboh diuva lom iseidoh um a le Pathen in phatthei boh tahen. Amen. Kipa umin.